Me foguèt pausada la question de trabalhar sus una tipografia occitana e cresi qu'es a comptar d'aquela aficha qu'ai començat de me dire que i aviá un biais manual de trabalhar a l'entorn de la tipografia. L'imatge, que siá lo grafisme o la pintura, lo dessenh, l'escultura, enfin, la creacion picturala, per ieu es un biais de far veire la lenga e tanben d'ofrir un rebat al monde que parlan occitan. Dempuèi qu'ai començat de trabalhar a l'entorn de la lenga occitana, ai trapat lo CIRDÒC sul camin. E avèm besonh d'un luòc aital per çò que qu'es un endrech que s'i pòt gardar lo tresaur, en fach. Un grand mercé al CIRDÒC per lor trabalh e lor implicacion dins la vida vidanta de la lenga. Solide, nos veirem dins pas gaire, qu'avèm de causas de faire amassa.